Kajeno re ithuta ka matsatsi. Ena ke lesego. O dilemo di robedi. Letsatsi la hae la tswalo le ka letsatsi la 2 kgweding ya Hlakubele. Letsatsi la hae la tswalo le ka Hwetla. Ena ke Daniso. O dilemo di 9. Letsatsi la hae la tswalo ke letsatsi la 3 kgweding ya Phupjane. Letsatsi la hae la tswalo le mariha. Ena ke Sara. O dilemo di 9. Letsatsi la hae la tswalo le ka letsatsi la 4 kgweding ya Lwetse. Letsatsi la hae la tswalo le ka Selemo. Ena ke John. O dilemo di 9. Letsatsi la hae la tswalo le ka letsatsi la 5 kgweding ya Tshitwe. Letsatsi la hae la tswalo le Lehlabula. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.